Ala eCacadu ngamaxhoba okudlwengulwa nokubulawa. Baphila ubomi bentshontsho ingakumbi xa kutshona ilanga. Abanye babo banyanzeleka ukuba bancame amakhaya abo bayokulala nabamelwane ngeenjongo zokuzikhusela. Asiziva sikhuselekile ncam ngoba nxese kukhonkotha izinja kuhle kunyuka uve ukhona umuntu ohamba mhlawumbi lulutsha uqonda uba awuyazi noba ifikanga nakuwe imeko. Unyana kabani nonyana kabani uyaqonda ngabo abandigcine ngolu hlobo ke bandigcine ngalo, so for me to be safe uze ndingabulawa ndizawumane ndiyozinceda uba zawusinceda apha kumbona. Abahlali bacela uncedo kumapolisa. Kodwa ke asiphumelelanga kuloo ndawo kanga ngoba kaloku sesikule meko ngoku esikuyo ngeli xesha esikulo ngoku sesinabantu abali-11 abathe babulawa kungaje kubanjwe namnye umntu. Urhulumente uxhalabile zizehlo zokuxhaphazwa kwabantu basetyhini. Sikililizwe elikhululekileyo, oomama banamalungelo kweli lizwe, banamalungelo okokuba baphatheke kakuhle, abantwana banamalungelo. Xa sithetha ngolo hlobo sithi makungathathwa abantwana bendiswe bebancinci. Inkulu Baphathiswa imemelele ukuba onke amabakala asekuhlaleni asebenzisane ukulwa ukuxhaphazwa okujoliswe kwisini. Ndingulubabalo Dada kwiindaba ze-SABC eCacadu.